Başlıkta gördüğünüz gibi boks makinesine vuracağız bugün. Hemen başlayalım. Herkesin 2 hakkı olacak. Evet, hadi başlayalım. İlk önce Melih vuracak. At paranı. Çık. Melih vuracak arkadaşlar. Şimdi boks torbasını çekiyorum. Bakalım rekor kaç? Kaç? 257. 257 yaptı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şimdi ben yapacağım arkadaşlar. Hayır, Melih bir kere daha hakkı Ha, Melih. Evet, Melih'in bir kere daha. Ama seninle ben yapacağım. Çekme var. Hadi Melih, tekme yok kızarlar. Hadi. Melih koşuyor 4 ne la? Kaç? 338. Tamam, hadi ben atacağım. 338 Ben Melih. atıyorum. Ben al. Tamam hadi çek. Çok Devam. Elim yanıyor. Melih 300 kaç yaptın? 338 yaptın. Hadi. Bakalım. Paranı at. Buraya değil mi? Buraya atacakmış olmadı. Enes hadi at. Bas. Atabiliyorsan. Hadi arkadaşlar, kaç vuracak acaba? Bekleniyordu. Beklenen an gelmişti. Elim kaydı lan. Kaç? 258. 258. 800 kaçtı? 70'lerdeydi. 258 arkadaşlar. Böyle vuracağım arkadaşlar. Hadi bakalım. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi vur. Lan bu ne ya? Oturttum. 385. Seninki 335 lan. Al, tut. 335. Seninki Arkadaşlar beklemem Benimki geldi. 385 ha. Tamam. 300. Ben şu adamım. Evet. Tamam hadi. Makineyi deldim lan yavaş. 418. 19. 419 arkadaşlar. Hadi ikinci. ikinci vur. Şu anda ben ikinciyim, Efe birinci. Tamam hadi. 218. Arkadaşlar. İkinciyim. Tamam hadi. Hadi gel şimdi kaydıraklara gidelim. Kaydıraklara gidiyoruz. Hadi Hadi baş. Video sonuna geldik arkadaşlar. Kaydırak videosu çekeceğiz.